Madam, misie, bonswar. Se avek gran plezir ki nou retrouv ou pou sa zournal la. Nou get bann gran tit ki pe fer laktialite. Gouvernman pe konstrir relans ekonomik avek kreasion lanplwa, seki Premie Minis inn dir. Bann lotorite pe ankouraz lantreprenarya parmi bann zenn atraver formasion. Bann vaksin Pfizer-BioNTech pou ariv Moris koumansman fevriye 2021, selon Dokter Laurent Moussango, reprezantan Lorganizasion Mondial Lasante dan Moris, yer, dan Plaisance, alor ki Moris ti pe akeyir 100 000 doz vaksin Covishield ki gouvernman indien inn anvoy nou gratwitman. Group Daksion Finansie GAFI inn flat progre ki Moris inn fer pandan enn reynion virtiel ant bann aseser sa linstans la avek lekip minister bann servis finansie yer. Dan Lamerik, prose an destitision Donald Trump pou koumanse le 8 fevriye, dapre bann lider Parti Demokrat dan Kongre. Gouvernman pe fer tou pou relans lekonomi avek kree lanplwa, seki Premie Minis inn dir. Pravind Kumar Jugnauth inn azoute ki bann lotorite pe ankouraz lantreprenarya parmi bann zenn atraver lankadreman ki bizin, kouma bann inkibater. Sef gouvernman ti pe asiste a deziem edision National Leadership Engine Convention zordi gramatin dan Redwi, enn inisiativ National Productivity and Competitiveness Council ki promouvwar formasion bann zenn pou ki zot vinn bann lider. Plis detay avek Sylvana Parimaman. 500 zenn finn gagn formasion pou realiz bann proze lor lanvironnman, lasante ek lezot tem dan zot landrwa. Se enn bann inisiativ ki tom sou National Leadership Engine Convention. Bann gagnan finn resevwar zot pri zordi gramatin. Proze ki nou fer, se shelter, enn abita artifisiel an blok, ki nou plant koray, pou fer lakaz pwason, me osi pou sov koray, pou donn enn nouvo dimansion, pa zis koray, me pou le sekter di tourism, kapav gagn bann nouvo aktivite sustainable. Parski nou pe vann Moris as sustainable island, sa pou dan sa proze la, bann peser pou benefisie, lakominote, tou dimoun ki servi laplaz pou benefisie ar sa proze. Ashit Ganga, direkter exekitif National Productivity and Competitiveness Council, inn anons lezot mezir pou empower ankor plis bann zenn. Le proze NLE rekonet zot rol. Li osi abilit zot e ed zot pou mie partisip dan le devlopman di pei. Li donn zot lokazion pou pran bann inisiativ pou zot prop emansipasion e ed zot emerze kom bann leaders. Lide prinsipal deryer sa proze la, se de kree enn pipeline de leaders ki pou travay ansam avek tou bann parti prenant e ed dan le devlopman sosio-ekonomik de nou pei. Premie Minis finn dir ki gouvernman pe fer tou pou relans lekonomi apre pandemi. Pravind Kumar Jugnauth inn koz lor bann mezir ki pe pran pou ankouraz antreprenarya parmi bann zenn. Mo kone ki enn de bann preokipasion de bann zenn, se lanplwa. E la, malerezman, avek Covid-19, nou, lemond antie, me nou pei osi, inn konn enn rekil, parski tou bann sekter inn afekte. Ena sekter inn pli afekte ankor. Me selman, nou biensir bizin fer tou pou nou kapav relans nou lekonomi. E se poukwa li inportan osi ki, e li finn touzour le ka, le gouvernman, li pou kree enn sertin nonb danplwa. Me se le prive ki kree plis danplwa. E dan le prive, se lantreprenarya ki nou ankouraz ankor plis, parski nou le dimoun kapav dibout lor zot prop lipie. Se poukwa le gouvernman, nou pe pran plizier linisiativ, met bann inkibater biento pou bann ti lantrepriz, bann petit e mwayenn osi, pou bann zenn, bann zenn ki ena lide, ki anvi al delavan. Nou le ki nou ankouraz zot kapav fer bann start-ups, e sirtou o nivo de nou bann liniversite. Nou pe fer boukou, ankor enn fwa, pou donn le soutien neseser pou ki ena plis de resers lor devlopman de lantreprenarya. Sef gouvernman finn osi koz lor zestion Covid-19. Nou finn pran bann desizion, bann desizion ki ti difisil, me ki ti demann kouraz pou pran. E malgre kritik, malgre ki ena sertin dimoun ti pe dir nou pe mal fer, e seki mo pli trouv, mo bizin dir, mo tris kan mo trouv sertin bann dimoun alepok ki ti oule kre enn sikoz o nivo de lapopilasion. Deza nou dan enn sitiasion difisil. Deza nou fer fas a enn sitiasion san presedan. Ena enn viris ki pa mem kone e pa ankor mem ziska ler trouv enn tretman pou geri kont sa maladi la. Ena dimoun ti pe rod kre enn sikoz, me malgre tou presion ki finn gagne osi, nou finn res ferm, nou finn enn laliny drwat, e letan ki'nn montre ki nou ti ena rezon pou fer seki nou'nn fer. Kifer mo pe dir sa? Mo pe dir sa, se enn lot lexperyans dan mo lavi, dan nou lavi, dan zot lavi osi, ki montre zisteman ki manier kan ou ena konviksion e kan ou kone ou pe fer enn travay ki pou amenn, avek lespwar, ki pou amenn rezilta ki nou swete, be ou bizin persevere. Minis Stéphane Toussaint inn invit bann zenn pratik enn aktivite fizik ou sportif de fason regilie pou res an bonn sante. Kanta minis Sunil Bhola, li finn koz lor bann diferan kour ki ofer a bann zenn, an soulignan ki zot led bien neseser dan konba kont COVID-19. Alafin sa seremoni la, sef gouvernman finn zwenn bann partisipan ki finn donn li bann informasion lor bann proze ki zot finn realize. Enn parmi bann lekip gagnan. Kouma ou finn swiv li, Moris inn fini resevwar 100 000 doz vaksin Covishield ki gouvernman indien inn anvoy nou gratwitman pou konbat COVID-19. Enn avion marinn depi Lenn ti mandate pou depoz sa kargezon la dan Plaisance kot linn aterir yer. Debarkman inn fer an prezans Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Vaksinasion pou inplik avan tou 50 000 frontliners. Bann explikasion avek Abdel Bolaki. Se dan enn Boeing 737 de l'Indian Navy ki le 100 000 doz de vaksin Covishield finn ariv dan Plaisance vandredi swar. Moris parmi le set pei ki finn resevwar gratwitman sa bann vaksin la de Lind lor labaz enn relasion spesial. Premie Minis Pravind Jugnauth ti dan laeropor pou swiv le debarkman de sa kargezon la, se an sign de rekonesans anver so omolog Narendra Modi. Pou la Haut Commissaire de l'Inde, Nandini Singla, sa donasion la, li inskri dan le kad de la mision Vaccine Maitri, swa vaksin fraternel, antame par la Grande Péninsule. Ce vaksin prodwi par le Serum Institute of India finn devlope par AstraZeneca Oxford. Dan Moris, bann premie ki pou vaksine o Covishield, se bann frontliners, 50 000 o total ek a de repriz. La vaksinasion pou demare sou pe. E zisteman, apre Covishield, depi Lenn, bann vaksin Pfizer-BioNTech pou ariv Moris koumansman fevriye 2021, selon Dokter Laurent Moussango, reprezantan Lorganizasion Mondial Lasante dan Moris, inn konplimant relasion internasional exelan ki gouvernman morisien ena e ki pou, dapre li, ed nou pei pou aktiv so plan vaksinasion efikasman. Pou Dokter Moussango, Moris pe evolie pozitivman pou gagn liminite kolektif disi kelke mwa, setadir vaksinn 60% popilasion kont COVID-19. Nou ekout Dokter Moussango o mikro Abdel Bolaki yer swar dan Plaisance. J'ai une bonne nouvelle incessamment que Maurice est aussi parmi les pays qui vont recevoir très bientôt, en tout cas début février, une part de Pfizer-BioNTech. Et avec, effectivement, ce que le Premier ministre a dit, avec les accords ou les relations bilatérales qu'ils ont avec autant de pays et les demandes qu'ils ont fait aux producteurs, j'imagine que d'ici quelques mois, disons, on aura au moins l'espoir de vacciner plus de 60 % pour avoir une immunité collective. Dan domenn ledikasion, finn onor de zenn, Anaël avek Géraldine, ki toulede vinn depi bann fami oriziner Chagos e ki'nn gagn zot diplom liniversite. Chagossian Welfare Fund Board inn organiz enn seremoni spesial pou remet zot bann pri. Linvite doner ti Madam Premie Minis, Kobita Jugnauth, ki'nn sirtou koz lor ledikasion kouma enn sours progre pou tou bann zanfan Repiblik Moris. Plis linformasion avek Jalila Senali. Anaël ek Géraldine, zot bann desandant bann Chagosien. Zot ena 22 an ek zot finn fek diplome depi Liniversite Moris. Pou selebre sa levennman la, Chagossian Welfare Fund Board finn organiz enn seremoni remiz de pri pou zot, an prezans lepouz Premie Minis, enn moman solanel. Pa ti ena kouran pou mo aprann toulezour, ti pe bizin fer devwar, me pa pe kone kouma pou fer, donk mo ti asize lor enn ti ban, ek mo ti latab bas, e mo rapel ki mo mama ti pe asize avek enn labouzi, ti pe tenir pou mwa. Sa moman la vreman tous mwa e gravman pou ki zordi mo la, mo pe resi vinn temwagn sa. Antouka, pou mami. Pou sa lokazion la, linvite doner Kobita Jugnauth finn koz lor linportans ledikasion pou tou bann zanfan Larepiblik. Mo bizin dir zot ki sa fer mwa enn gran plezir pou et la parmi zot azordi. E sirtou, bon, mo inpe emosione apre bann diskour ki mo finn tande. Mo panse nou tou inn bien touse par sa de diskour la. Pou mwa, pena nanye pli spesial ki kan nou pe zwenn pou selebre sikse bann zenn dan zot letid. Li inportan ki nou souligne ki ledikasion bann zenn fi permet enn sosiete fer enn gran pa an avan. Gran mazorite bann fami morisienn azordi realize ki bann tifi pa kapav kontign et viktim diskriminasion zis parski zot bann tifi. Tou zanfan nou repiblik, ki li garson, ki li tifi, bizin gagn mem sans ek mem oportinite pou realiz zot lanbision. Lakse a ledikasion, li enn drwa pou tou dimoun e non pa enn privilez. Se pou sa rezon la ki gouvernman inn fer bann letid iniversiter vinn gratwi dan Moris. Nou bann zenn inn konpran ki se selman atraver travay, zefor ek sakrifis ki nou pou avanse dan lavi. Anaël e Géraldine, zot de lexanp konkre de seki mo pe dir. Mo invit zot tou fer enn gran aplodisman pou sa de etidian. Olivier Bancoult finn li revinn lor rol ledikasion dan konba pou larsipel Chagos. Mwa avek mo lekip ki met lanfaz lor ledikasion. Nou touzour baze ki san ledikasion, nou pa kapav fer progre. Nou la pou enn kontantman extra dan lakominote chagosienn pou dir nou ena kapasite. Nou ena 11 gradie ki Chagossian Welfare Fund finn prodwir. San koudme angle, dayer, le gouvernman britanik donn bann bours detid a tou bann pei Commonwealth. Me inn derasinn lepep chagosien san mem panse enn zour pou donn enn bours lakominote chagosienn. Me sa pa anpes nou. Chagossian Welfare Fund, le gouvernman, nou pou al delavan. Avek boukou proze antet, sa de zenn diplome la pe dir ki zot fier pou zot parkour, zot rev, se kapav enn zour vizit lil zot bann anset. Le Chagossian Welfare Fund donn boukou loportinite a bann, me parey mwa, bann trwaziem zenerasion, nou ena bann leson, nou ena bann kour ki done. Pran sa, esey fer kiksoz avek li. Mo rev pou Chagos, se ki retrouv nou later. Pou retrouv nou later, nou bizin resi gagn konba kominote chagosienn avek le gouvernman morisien ansam. Nou bizin resi gagn konba la, e pou resi gagn konba la, be nou tou bizin met lame ansam. Ti ena osi bann esanz ek bann sesion foto dan enn lanbians salerez ek konvivial, lokazion osi pou Géraldine partaz so talan antan ki slamez. Tipa tipa, zot pe amenn zot konba pou retrouv zot rasinn, zot paradi perdi. Kouma nou ti pe dir ou dan tit, Group Daksion Finansie GAFI inn flat progre ki Moris inn fer pandan enn reynion virtiel ant bann aseser sa linstans la avek lekip minister bann servis finansie yer. Minis Mahen Seeruttun inn exprim so loptimism konsernan bann diferan round negosiasion. Plis linformasion avek Manisha Juti. Se o koumansman sa lane la ki Minister Servis Finansie ek Bonn Gouvernans inn soumet so rapor davansman a Group Daksion Finansier. Enn arsenal legal morisien ek finansman bann aktivite teroris inn bien ranforse pou konform a bann exizans GAFI afin pou nepli fer parti lalis Group Aksion Finansier ek par rikose lalis bann pei tiers a o risk Komision Eropeenn. Dans l'ensemble, l'exercice passe très bien, hein, par rapport a bann kestion e par rapport a bann repons ki finn donk fournir. Alor, zot finn osi dir ki zot pou demann kelke informasion siplemanter disi lindi, ki nou pou, zis pou siplemant enn tipe lezinformasion ki nou finn fini deza met dan le rapor. Minis titel Mahen Seeruttun, li pe afis loptimism kanta kalandriye negosiasion. Par rapor a septam e mintnan, ankor enn fwa, dan tou bann intervansion de bann aseser, nou finn komenn Moris pou lezefor ki finn fer e le progre, hein, ki finn akonplir dan letan ki finn donk alwe, kanmem, nou bizin dir, ena mwin d'enn ane, e sirtou avek kontex Covid, tousa, e zot finn acknowledge, mo bizin dir, sa bann zefor la. Bann lizie zot pou dezorme rive lor seans plenier Group Aksion Finansier an fevriye. Konferans de pres MMM zordi gramatin dan lotel NSI Park Ebene. Lider MMM inn remersie Lenn pou so don 100 000 doz vaksin kont Covid-19. Paul Bérenger inn osi komant laktialite dan Lamerik, kot nouvo prezidan Joe Biden inn pran so fonksion. Parmi bann lezot size ki inn koze, ti ena bann eleksion minisipal avek konpansasion salaryal, ant ot. Enn rezime avek David Rajkumar. Lider MMM finn remersie Lenn pou so don de vaksin kont Covid-19 ki finn rant a Moris yer. Ainsi, Paul Bérenger a swete ki popilasion konn plis lor kalandriye de lakanpagn de vaksinasion kont sa pandemi la dan Moris. Mo teni a remersie Lenn ki finn anvway nou an don 100 000 doz. Mersi. Bizin dir a lapopilasion kan lakanpagn de vaksinasion pou koumanse. D'autre part, lider MMM finn tenir a salie larive di nouvo prezidan Dezeta-Zini, Joe Biden, dan Mezon Blanch. Ainsi, a enn kestion de lapres lor dosie Chagos, Paul Bérenger li davi ki enn inisiativ bizin pran opre de la nouvel administrasion amerikenn. Dabor, les donn li letan instal li bien. Answit, bizin Moris pran enn inisiativ, me kanmem donn letan Biden e so nouvo minis zafer etranzer. Nou salie lapriz de fonksion de Biden e de so vis-prezidant. Nou salie. Li kler ki de par lemond, sa lekip Biden, so vis-prezidant e lezot sisit boukou despwar. Parmi bann lezot size ki finn evoke dan sa konferans de pres la, eleksion minisipal ek konpansasion salaryal, entre autres. Bann remersiman a gouvernman indien pou vaksin kont Covid-19 osi depi lel feminin PMSD. Bann manm ki'nn zwenn lapres zordi inn osi koz laktialite politik. Plis detay avek Candy Mangra. Lel feminin PMSD finn teni enn konferans de pres dan Port-Louis gramatin. So portparol, Véronique Leu-Govind, finn salie gouvernman indien pou so don de 100 000 doz de vaksin dan Moris. An peryod difisil kouma post-Covid-19, sela li demontre ki bann bon relasion ansestral nou ena ant Moris e Lenn, e nou remersi Lenn du fond du cœur. Le parti politik deve osi salie bann ebouer ki finn travay pandan konfinnman lane dernier. Aurore Perraud, de so kote, finn komant laktialite politik di pei. Deor, malgre ki li'nn kit Mezon Blanch, Donald Trump sipoze res dan laktialite politik Lamerik dan bann semenn ki pe vini. So prose an destitision pou koumanse le 8 fevriye dan Sena, apre ki pou transmet lakt miz an akizasion sa ansien prezidan la, koumansman lasemenn prosenn, dapre lanons bann lider demokrat dan Kongre. E nou get bann nouvel letan aster la, sitiasion zeneral, enn kouran der leze ek so pe sirkil dan nou rezion. Previzion pou prosenn 24 er, apre bann lapli lokalize lor parti lwes lil koumansman lasware, lesiel pou klersi pandan lanwit. Tanperatir minimal pou varye ant 20 ek 22 degre lor plato santral ek ant 24 ek 26 degre Celsius lor lakot. Pou ena soley dime gramatin, tanporerman niaze dan lapremidi dan lwes, norwes ek lor plato santral avek bann lapli lokalize. Letan pou mi kouver. kouver dan lezot landrwa. Tanperatir maksimal pou varye ant 26 ek 29 degre Celsius dan bann oter ek ant 31 ek 34 degre dan lakot. Divan pou soufle depi les 15 kilomet er, li pou varyab par moman. Divan pou varyab aswar ek dime gramatin, li pou soufle depi les a 15 kilomet er pandan lazourne. Lamer pou demonte andeor brizan avek bann oul depi lesid 2 met. Mare ot dime minwi 3 ek 10 er 2, mare bas dime 4 er 45 ek 17 er 30. Soley pou leve 5 er 48 ek kouse soley 18 er 54. Sa zournal la fini isi. Mersi ou finn resevwar nou kot ou. Pas enn bonn sware.